Yaꞈ nyi lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hpfuhˆ te caˇ ve mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ g'a caˇ htaˇ gaˬ ve chaw le maˇ nga-e mehˍ le. Nyuˬ suhˍ ha ve le, sehˇ maˇ g'a geuˆ tuˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ lehˬ le, nyuˬ suhˍ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ, ha chi hk'awꞈ k'awꞈ hu ve le hawˉ hui-e, teˇ hu g'aˇ k'o lehˬ teˇ pawˆ lehˬ le, chaꞈ maˇ k'oˍ le, chehˇ maˇ k'oˍ le, chehˇ maˇ k'oˍ hk'aw teꞈ keu ve mehˍ le. Chehˇ maˇ k'oˍ hk'aw k'awꞈ teꞈ keu peuˬ aˉ k'o lehˬ le, teˇ pawˆ lehˬ gaˆ tawˆ leh awˬ te-a ve naˉ le. Hk'e k'o caꞈ nawˉ awˬ shaˉ ve awˬ hpfuhˆ te ve le. Awˬ hpfuhˆ te ve mehˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ te caˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi cuꞈ daꞈ leh awˬ hpfuhˆ te caˇ chehˇ ve le. A lo, caˇ mehˍ ve cawˬ-e maˇ heˆ. Nyi sheˍ le, ngaˬ e ngaˬ pi le, awˬ viˉ awˬ nyi le hpu-a leh awˬ hpfuhˆ te caˇ ve le. Caꞈ nawˉ awˬ keu leh le, yaꞈ puiˉ chi awˬ hpfuhˆ te laˇ paˍ chi awˬ le, laˬ vuiˇ jaˇ ve mehˍ le. Nawˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le. Jaˍpaˍ awˬ meh kaꞈ cawˬ mehˍ le, yawˇ huiˉ ma le. Teˇ g'aˇ awˬ Yuiˉ meh ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ awˬ Ko He ceˇ le, Ko He le, Ko He le. Yuiˉ leh Ko He chi Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ hpfuhˆ g'aˇ te laˇ ve le. Nyi sheˍ nyi sheˍ, Jaˍpaˍ mehˍ le chaw le. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'a paˍ chi teˇ g'aˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve chaw Jaˍpaˍ le. Awˬ hpfuhˆ te-a laˇ nyi sheˍ le, Jaˍpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˆ te puiˉ law mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ te chehˇ ve le. Pyawˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh hpu-a leh awˬ hpfuhˆ te caˇ chehˇ ve le. Awˬ hpfuhˆ te ve ngaˬ e ngaˬ pi le, ngaˬ hpawˇ nyi ma awˬ viˉ awˬ nyi le hpu-a leh le awˬ hpfuhˆ te caˇ chehˇ ve mehˍ le. Mehˍ jaˇ. Te k'o chaw pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, chaw pawˆ awˬ hpfuhˆ te peuˬ k'o teˇ pawˆ lehˬ le awˬ hpfuhˆ paw ve le a lo. Mehˍ jaˇ mehˍ jaˇ. Caˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hpfuhˆ chaw nyuˇ-e htaˇ le g'a caˇ k'o mehˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˆ te k'o le, awˬ hpfuhˆ chaw niˉ jaˇ le, chehˇ mehˉ k'o aꞈ niˉ ve tiˉ tuˬ aꞈ nehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyuˬ suhˍ keu piˇ-a k'o le, caꞈ nawˉ awˬ niˉ nawˉ-e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la ve le. Hk'e k'o laꞈ sheh awˬ tsuhˇ jaˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ g'a te ve le. Maˇ te puiˉ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ te ve awˬ hpfuhˆ baˬ keu ve chi kaꞈ le maˇ chaweh k'o, aˉ hpiꞈ tiˉ tuˬ, aˉ hpiꞈ tiˉ tuˬ maˇ heˆ law le. Chehˇ maˇ k'oˍ tiˉ tuˬ lonˉ laꞈ sheh aꞈ heuˆ la ve le. Teˇ pawˆ lehˬ baˬ keu-a laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Cheuˬ jaˇ mehˍ ngaˬ e chaw a lo lo le. Baˬ keu-a laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e te leh awˬ hpfuhˆ tcuhꞈ-a laˇ awˬ k'o le teˇ pawˆ lehˬ le yuˬ ve laˇ leh ha ma hk'aw keu leh le awˬ diˬ te ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hpfuhˆ g'a k'awꞈ paw ve le, awˬ hpfuhˆ paw ve le. Awˬ hpfuhˆ paw chehˇ-oˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hpfuhˆ k'awꞈ paw-e ve yoˬ le. A lo, awˬ hpfuhˆ chi kaꞈ g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o maˇ ca nga-e mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'awꞈ caˇ htaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ hpfuhˆ tcuhˉ caꞈ maˇ tiꞈ caˇ k'oˆ ma le, oˇ htaˇ teˇ co-e law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw le, awˬ hpfuhˆ tiꞈ caˇ ve le hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ le. วันนี้ก็จะมาสาธิตการตำข้าวโป๊ะลาหู่นะคะ ตอนนี้ก็แม่คั่วงาเสร็จแล้ว แล้วก็เอางามาตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็นึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวเหนียว เสร็จแล้วก็เอามาตำ ตำ ตำ ตำให้ละเอียดนะคะ วันนี้มีคนญี่ปุ่นมาช่วยตำด้วย ตำได้แล้ว ได้ที่แล้ว ละเอียดแล้วก็ออกมานะคะ แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆ นะคะ แล้วก็ทำเป็นกลมๆ แบนๆ นะคะ Awˬ hpfuhˆ paw chehˇ-aw mehˍ le, teˇ hpawˇ lehˬ awˬ hpfuhˆ paw chehˇ-aw mehˍ le. Caˇ gaˇ ve chaw caˇ laˇ mehˍ le, awˬ hpfuhˆ paw chehˇ-aw mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ paw-a laˇ k'o lehˬ, nyi-e htaˇ k'o le, yaˇ ehˉ htaˇ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ diˬ piˇ-a laˇ k'o lehˬ, vaˇ-e k'ai ve mehˍ le, caˇ-e ve naˉ le. Yaˇ ehˉ htaˇ law k'o le, awˬ hpfuhˆ g'a caˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Teˇ pawˆ awˬ hpfuhˆ mehˆ awˬ hpfuhˆ paw peuˬ-a laˇ k'o lehˬ le, aˬ miˍ k'awꞈ caˇ ve awˬ hk'oˆ naˉ le, awˬ hpfuhˆ paw caˇ ve le. Nyi-a nyi sheˍ le, awˬ hpfuhˆ kaꞈ le, mehˬ ngaw ngaw mehˍ le, aˬ ma le k'oˆ k'o chaw caˬ nawˉ naˆ te ve naˆ tawˆ-e k'ai ve le, hkui-e ve maˇ heˆ le. Caˬ nawˉ naˆ leh naˆ tawˆ-e k'ai ve mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hpfuhˆ naˆ tawˆ-e ve, awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ chehˇ-aw mehˍ le, awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ chehˇ-aw le. Awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ chehˇ-aw mehˍ le, yaꞈ puiˉ chaw hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ pawˇ daꞈ leh le, awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ ve le, awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ ve le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ jaˇ le, mehˍ jaˇ le chaw. Awˬ hpu tsuhˇ caˇ ve caˇ la mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le awˬ hpu teꞈ caˇ ve, awˬ hpu teꞈ leh g'a laˇ k'o, awˬ hpu paw peuˬ aˉ k'o lehˬ, awˬ hpu tsuhˇ caˇ leh mawꞈ k'aw hk'aw kuiˇ piˇ aˉ k'o lehˬ, g'uˇ piˍ hk'aw lo e yoˬ le. Caˇ la mehˍ le. Chi teˇ คลิป lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Daꞈ daꞈ ve คลิป teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ le ngaˬ ve ช่อง YouTube channel hpawˇ, Lahu Voice Thailand hpawˇ le loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh le ngaˬ ve Facebook, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page Facebook le, Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ meuꞈ law k'o le, caˬ hk'a teˇ g'aˇ leh awˬ hpu teꞈ caˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.